Família la satisfás ho rezultadu transferénsia pasiente ba rai-liur, iha ne'ebé pasiente balu fila ho kondisaun koma. Foin lalais ne'e, Diresaun Nasionál Servisu Ospitalar transfere pasiente ida ba rai-liur iha Malázia, hodi halo operasaun, tanba pasiente ne'e enfrenta moras emorajia, maibé kondisaun pasiente seidauk rekupera, ekipa haruka pasiente ne'e fila ona mai Timor-Leste. Ho desizaun ekipa Diresaun Nasionál Servisu Ospitalar nian ne'e, família pasiente la satisfás, tanba haruka pasiente fila, maski pasiente ne'e seidauk iha konsiénsia, no iha hela kondisaun koma, hafoin halo operasaun iha ulun. Deskulpa loos ba akontesimentu ida ne'ebé ke mosu ba ha'u-nia oan. Ida primeiru sira halo tratamentu iha Malázia. I depois, muda tan fali ba semana ida tan, mak halo tratamentu segundu. Tratamentu segundu ne'e sira dehan ne'e atu halo operasaun, dehan labele. Ida-ne'e kazu ki'ikoan. Mas sira sona de'it ho husi ninia uat kelen ninian para bele atu kura ida-ne'e ninian. Mas ikus mai, sira halo tiha sona tiha ida-ne'e, fó fali pontu haat ba família sira. Se família ida-ne'e, labarik ida-ne'e, ita halo situasaun, operasaun ida-ne'e, entaun nia risku ne'e iha haat. Iha haat. Mate, pendarahan otak, i depois stroke, i depois ida fali dehan labele salva. Buat ne'e la la'o ida. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u hatete ba ha'u-nia oan ida ne'ebé ke akompaña ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e. Agora Estadu, ha'u-nia hanoin dehan, Estadu haruka ema ba ne'e pasti atu ba di'ak ninian, labele ba fali hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u dehan, entaun dehan asina para ba opera de'it. Lae buat ida. Entaun opera tiha, opera hotu tiha, labarik ne'e la sadar liu kedas ona. La sadar hotu to'o operasaun hotu tiha, ikus mai iha sesta-feira, sesta-feira ne'e, la hatene halo nu'usá, haruka bele sá pasiente mai fali ona. Pasiente iha kondisaun koma, seidauk hatene labele tuur. Kondisaun koma. Mas informasaun ne'ebé ke ha'u asesu ba iha ospitál husi Malázia ninian, doutór ida be opera ne'e, hatete dehan katak buat hotu normál, di'ak hela. Só de'it ninia kakutak ne'e maka bele sá, ulun de'it maka hanesan ne'e. Ami-nia preokupasaun maka ne'e. Buat ida ita ba tratamentu ne'e, atu di'ak tiha mak fila ka? Ou sira-nia servisu MOU ne'ebé ke entre Timor halo ho be Malázia ne'e, halo de'it hanesan ne'e, haruka bele fila ona. Família pasiente ne'e mós hateten, bainhira pasiente ne'e haruka fila mai, hodi kontinua halo tratamentu iha Ospitál Nasionál, maibé la iha koordenasaun entre Diresaun Nasionál Servisu Ospitalar no HNGV atu atende pasiente ne'e. To'o mai ne'e mós, ami hatama, ami hein ne'e, hatama ne'e mós, doutór sira-ne'e hakfodak. Nusá mak la iha koordenasaun. Doutór ida iha emerjénsia dehan la iha koordenasaun, ami la hatene. Mas informasaun doutór ida ne'ebé ke akompaña to'o ne'e, nia mós hatete dehan katak ida-ne'e, sasán sira-ne'e, iha Timor ne'e, dehan iha hotu. Mas to'o fim mai ne'e, ai-moruk mós la iha. Ai-moruk antibiótiku ne'ebé mós la iha. Tratamentu be sá mós sira ne'e hakfodak fali. Tanba ne'e mak ami dehan, tanba saida mak ami-nia ema ne'e sai fali hanesan kelinci percobaan. Se karik ida ba sá, ne'ebá labele, hatete ba ami dehan katak labele. Mas dehan bele halo tiha hanesan ne'e, ema ne'e bá ho kondisaun di'ak, fila mai ho kondisaun ida ne'ebé ke grave hanesan ne'e, ita sente ladún di'ak. Pasiente ho naran Franzelino Roberto Tavares, ho idade 18, transfere ba Malázia iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e, no fila mai Timor-Leste iha loron 16 fulan Maiu ne'e. Ligadu ho insatisfasaun ne'e, jornalista sira tenta kontaktu ho Diretora Nasionál Servisu Ospitalar hodi halo konfirmasaun, maibé diretora la atende kontaktu. Dilman Suzeti, GMN.